ngen nang le siapa i sapna in ah shalom thumvei nasiatakin a awng in ah siapa hun pia ni maw. Ready hia le? Khat, nih, thum. Shalom! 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 I vekpi in ah dingsuak lai ni in ah, tuni in ah thungetna nei leng ci-in ah lunggulh ing. Tua zani khatvei nih hun sungin ah hih i biakinnpi hong pia Pastor Vince Whaley in ah khatvei ni zingsang nai 6 pawl in ah hong nusia ci ahih manin ah, nilai ni in ah hih i biakinn sung panin ah kivui ding ahih manin ah, Pa Kual zong pawlpi in i piak kul kha in cin vaihawm khat kul ding in ah, amah pen a natna pen cancer hi in ah, tua hong nusia vat kik ahih manin ah tua Topa'n amaute a nusiat a tate le a zi Topa'n thupha hong piaksak nadingin ah thungetna neihsak leng lunggulh hang. Tua tak ciangin tu laitakin ah Dasen Conference ah Lamsante unau ahi zong, Ngelpite unau ahi zong, tua tak ciang Deihdongte mi sagih, Nuamsen ciang kua teng i lai ta. Mangpi mate. In ah tua teng pai uh ahih manin ah tun zong ciahciah hi in cin Topa'n cidam takin ah hong tut nading, hong kepsak nadingin ah thungetna ah phawk ding hi hang. Tua tak ciangin ah Honpi nau Sian Kim zong dam pha lo ci-in ah zaveng in ah Topa'n damna hong piaksak nadingin ah thungetna phawk ding hi hang. Tua tak ciangin ah Pa Kap Boih in i hong dam ding i sak leh, ama khop in ah a zawm tektek dan dektak khat in na om ahih manin tua a guhna ci mai ni, kawngna hi in ah zong tu thei pha lo ahih manin Topa'n damna tuni in ah hong piak ngiat nadingin ah thu ngetsak ding hi hang. Sia Nu Niang Tawng cidam in nau nei hong ciah khin Sia Khaite innkuan Topa'n thupha hong piaksak nadingin ah thu ngen ding hi hang. Tua tak ciangin ah Kawl ah om Nu Ngo Ngaih i a nu le a pa zong Topa'n damna hong piaksak nading, thahatna hong piaksak nadingin ah thu ngen ding hi hang. Tua kawm mah in i vekpi in ah green card a ngah nai lote green card ngen ding hang a, CTN a ngah nai lote CTN ngen ding hang a, Malaysia, India, Thailand panin ah i sanggam i laizomte hong lenkhiat ziahziah nadingin ah i vekpi in ah Topa mai-ah tuni in ah hih lai ka phawk khak loh a diakin nutel zong phawk ni maw, biakinn hong tun zawh loh sawt sim tua zong Topa'n thupha hong piak nading le tuni in hong kikhawm kha lo dam lote khempeuh Topa Pasian in damna hong piaksak a, hatna hong piaksak a, tua Topa hoihna tawh i gel i vaite khempeuh ah zong Topa gualzawhna hong piak nading le hih youth camp i ci diam, tua spring break sungah i neih ding zong Topa'n i khangnote mah zat sawm ngiat i hih manin ah tua ah Kha Siangtho in ah hong zat ngiat nang naupangte in ah Jesu Gumpa Tanpa a san ngiatna suah nadingin ah i vekpi in ah tua teng adingin ah i vekpi in ah thu ngen khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, nangman nong kem Topa, tuni in na mainuai ah nangmah biakpiakna, phatna, pahtawinate ka neih manun Topa, Topa kote hih lai munah damin ka om laitak un, tuni in ah dahna kahna a thuak Topa diakin a beisa in hih Skelly Drive Tuiphum pawlpi sungah ka pastor pa uh, Pastor Vance Whaley in Topa hong nusia in, Topa a dah a kap a tate, aw a zi Topa nangma kiang panin nangma hehnepna a thakin ah hong ngahsak ta in. Aw Wednesday ni zingsang nai 10 ciangin hun kipanin hih lai biakinnpi panin ah Topa daitansakna om ding ahih manin a dah a kap le a lungleng a khuangaite khempeuh Kha Siangtho in nangma hehnepna hong tungsak a, Topa Pasian na vangliatna nong muhsak ngiat nangin ah Topa na kiangah thu kong ngen uh hi. Aw Topa Pasian, tu laitakin Topa inn lamah om Topa Ngaih i a nu le pate tungah Topa tuni in hih lai mun panin thu ngen ung, dam siangthona, damna hatna Topa hong ngahsak ta in. Aw Topa, Sian Kim zong Topa thupha hong piaksak in. Aw Topa, damna hatna ngahsak inla, naupang lai ahih manin khuahunte dozawh nanzawhna thupha, khuahunte Topa nangma Kha Siangtho na hoihna tawh nong tuamsak ngiat nangin Topa thu kong ngen uh hi. Aw Topa Pasian, nangma hoihna teng musak in. Aw Kap Boih, Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Aw Kap Boih, a nguh a tangte Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Nguh thak tang thak damna thak hong piaksak ta in. Aw a ut bang bangin Topa, aw Topa, tu thei, ding thei, lam pai thei in a om kik nangin Kha Siangtho in na tapa tungah damna hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, nu tel hi ta leh tuni-in ah hong kikhawm thei lo Topa, dam lo khempeuh Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Aw Sia Khaite, Sia Nu Niang Tawngte, nausuahna, nauno neihna hangin hong kikhawm thei lo amaute innkuan sungah nopna, daihna, thupha om ngiat hen la. Aw Topa Pasian, Niang Tawng mah zong dam, nau mahmah zong dam baih in Topa, aw Topa, na hoihna tawh Topa, hih leitung nuntakna sungah thahat thakhauhna tawh hong khanglet ngiat nangin Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, Topa, March kha sungin ah, aw kumcin pawite Topa, aw birthday, pawlpi birthday-te bawl sawmin, aw Topa Pasian, khangnote in ka zak uh om mah bangin video-te a kizaihnate ahi zongin, aw Topa Pasian, spring break sungin Topa Pasian, hih biakinn ah ngiakngiat in nangma kammal le fellowship in Topa, aw khemno Topa, aw nuam takpi in Topa, ka neih nang uh vai le geelnate Topa thupha hong pia inla, nangmah tawh kinaina le nangma minthanna suak ngiat ta hen. Ka vaihawmnate uh a hoih pen hong kalsuanpih inla, ka geel lai hong thu le late kilawm pen le a hoih penin Topa, nangma Kha Siangtho in a lamdang takin hong makaih ta in. Aw vanglian Pa Pasian, nangman hong tonpih inla, hong makaih inla, tuni-in hih lai mun mahmah ah Topa, hong paikhawm na tanu na tapate, dam lote Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Hat lote Jesu nangma min tawh hat ngiat ta uh hen. Tuni-in nangman hong lawnsak inla, nangman nong piak Topa nekkhawmna, aw Topa, khomun le Topa lenggahzute ka nekna mahmah un Topa, ka sung uah na sem henla, nangma vangliatna tawh kidim ngiat henla, damna suahtakna ka ngahna uh hisak ngiat ta in. Topa, nangman mimal kim hong lawng ngiat inla, na kammal tawh Topa, nangmal kammal mah hong pulak inla, aw Topa Pasian, nangma Kha Siangtho in mimal kim tungah lungnopna le suahtakna le khamuanna Topa hong pia kim ta in. Pawlpi geelna tawh tuam vaihawm nangte, aw summer hun sungin Zolai sin nangte, youth camp-te, adult camp-te Topa geelna nei lai ung. Hihte khempeuh ah nangma Kha Siangtho in a lamdangin Topa hong makaih in thupha hong pia ta in. Malaysia, India, Thailand a om ka sanggam it tampite uh Topa, tukum sungin hong lengkhia ziahziah ta hen. A lampi uh kihong ngiat ta hen. A kikhak khempeuh Topa kitamzan henla, kongpi kihong ta hen. Kha Siangtho in hong honsak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, tuni-in Topa, dam lote in damna ngah in, suakta lote in suahtakna ngah a, nangma kiang pana hong pai lungnop, suahtakna, cidamna, thahatna, thakhauhnate nong piak ngiat ding leh, aw Topa, nangma hoihna tawh tua ka neih lai hun le vai sungah nangma kammal pulak nangte ahi zongin, ka muk ka kamte uh le Topa, ka bilte uh Topa, nangman thupha a hong pia in nong ompih ding utin, suan dang muan dang nei lo sihna pan tankhiak om Jesu min tawh thungen kiap hong kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, na tu kik vo le. Hai le ngoi, na taklam a te na no set sin vua le, hong hoih siusiau ci, na ci vo. Halleluiah. Muk sanzan uh lote bel na kisuang kei un la. Ina na hong hoih siusiau te kha le tun na vei lam a te na hopih inla, nang kong muh ciang suakta ngiat ing na ci vo le. Amen, amen. I kimuh loh ciangin ah, sawt in ah, i kimuh loh ciang sawtpi hong pai dandan ahih manin ah, tua a kimu ngiat, i kimuh khop ngiat, nuam a sa ngiat dingin Topa'n mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Teci panna i ci diam ah, sanggampa, ka sanggampa Uh Mangpu Chicago ah accident in ah, tua lai-ah siavuante'n zong lamet bei a hong pulak, amah zong lamet bei in ah na kilamen ahih manin ah, tua teng tawh lungkham mangbang in ah thungetna ah kong pulak zel a, ahi zongin nung ni nga ni-in ka pai uh a, hih lai panin ah mi li, Dalbawknu Ko Man tawh, tua tak ciang ah Khaipi tawh, Khaipu tawh ka vekun paito in ah, a phual ka tun uh ciangin Chicago khua sungah, that 14 khuapi sung lian hi-in tua lai-ah na om in ah, tua ciangin kimu in ah, a zato tung suak in ah, tha pia in hopih in, amah zong tha nem, a lunglah dam, a lunglah neu ahih manin ah, amah zong tua teng tawh zong khitui tampi luang in ah, kap nemnam in ah hong om. Tua teng panin tha pia in ah, an ka ne thei ngiat kei, an tawm ne leng ka gil sung hong kal in ah, an tampi a ne zo mipa khat hi cia ka om teh, ci-in ah a lungneuna thu teng hong pulak in ah, tua tak ciang nai 7 nai 8 kim ciangin ah bangbang hi leh ko inn lam zuan ding hi ung in ah, mi nih ta a zi bekin a kem thei suak ahih man ci-in ah thu ngen ni in, tua khit ciang paisan ding hi ung ci-in ah, thu ngen ni ei ci-in thu ngen in ah, a gil mah zong ken zong a gil mah ah khut nga in thu ka nget uh leh, tua nitak panin an ne thei hi ei. Halleluiah, Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih man an ne thei note thungetna hangin ah an ne thei in, pai lo hi leh hong pen amah a dam lo lai ing na hi in ah, ka pai man un ah Topa damsak ni tawh kituak in ah, Topa in tua thungetna, i thungetna, pawlpi mite na thungetna uh hong dawng in ah, a zing ciang an siavuante in a duh bangbang na pia un ci-in ah, be-ik tampi kansak in ah, tua ka neksak ngawp uh leng bangmah ci lo in damsuak hi. Halleluiah. In ah tua Topa hoih ngiat, khut bengin Topa pahtawi ni ei. Tua ahih manin i thungetnate Topa in hong dawng in ah, ko teng ka na pai liliai uh note in thu nong ngetsak man un ah, a zing ciangin ah siavuante in tun a dam hi ta, an ne thei ta ahih manin ah bangbang hi leh ciah thei ta ci-in ah, ko Nipi ni mah in ah hong ciah kik pah in ah, tua ni mah in amah zong cidam takin ah inn tung kik in, tuni ciang natna satna om nawn lo in ah, Topa nemtuamna damna hong piaksak ta hi. Topa minthanna hi ta hen. Siavuante muhna ah a sin laih kul ding a ci hi a, tua a bat leh siavuante in a sin laih kul nawn lo ding hi ci ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa in ah i thungetnate hong dawng in ah, note kiangah i pulak kammalte Topa in vangliatna tawh hong kidimsak in ah, Topa in sih ding ciang dinmun, a tung dinmun panin Topa in tun in ah nuamtakin ka tha om ing bek kisam lai ci-in ah Topa in damna hong pia, i pawlpite in ah i thungetna Topa in hong dawng cih tuni in ah teci a thakin ah hong pang nuam ing. Tua tak ciangin ah, den in ah i thuzaksakna sungah a kihel lo khat zing ciang a lem thei teng hehpih takin ah zing ciangin ah Pau Khekte kiangah thungetna nei in ah pai sawm hi hang. Tua lai munah i pawlpi mawtaw zong kizang ding a, tua tak ciangin ah Pa Kapte innkuan in ah mi i tam leh ka mawtaw a nih a zang ding hi hang ci-in ah hong kipiakhia hi. Halleluiah, khut bengin ah lungdam ko ni ei. In ah tua ahih manin pawlpi mawtaw zong om, amau mawtaw nih zong om ahih manin ah i vekin a ut peuhmah kipai thei in ah Pau Khekte kiangah nai 9 in ah i biakinn mun thak pan kidingkhia ding a, hih lai thu ngen in ah nitak lam kitung kik ding hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. A pai nuam teng Topa in thupha hong pia ta hen la, a pai tuak khensat nai lote in zong nitak ciangin ah hong zasak un la, kizot a kulte kizawn ding hi hang cih tua Topa min tawh hong pulak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah Sehtan, i pawlpi in ah i building a dingah i sehtante zong a ming khat 500 den in ah hong kizasak, tuate zong nasem khat, innkuan khat hi lo in ah nasem khat in 500 i piakte tawh i pawlpi kitangsap van le nate a kileito ding, a kisemto, a kipuahto, a kizunto ding ahih man tuate zong hanciam lai ni cih zong, tua zong hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah Sia Khaite i nau min pen a thei kua, khangnote? Cingtan Lun, Muangpi pulaksak dih ni. Muangpi mai lo hiam mate? Muangpi ang ding sin aw, na nau min hong pulak sin aw. Ha? Koi mah ngaihtakin cisak dih ni, khat i khangnote na maih lasak dih sin ua, amau nau nei ei te maw? Ngaihtakin hong ciau let Muangpi. A masa zong, a masa zong, a masa zong, a min pia vek a. Cingtan Lun. Lungdam ei, khut beng zenzen ni Muangpi, lungdam ei. In nau nei. Topa in ah naupaite a dingah thu ngetsak, cidamtakin nau mel muh i manin ah tua Topa in minthanna ngah ngiat ta hen. Hai leng huai, i hun teng paito dandan in ah na na cim kei un la. Tuni in ah Topa kammal i thubulphuh sung le Joshua a lian 3na sung bulphuh in ah kisiansuah ni cih thulu in ah nei in ah Topa kammal lungngai dingin ah Topa min tawh hong zawn ing. Joshua lian 3 a neu 5na le Joshua a lian 1na 8 panin ah 9na sung i thubulphuh simkhawm in ah tua tawh tuni in ah i vekpi in ah tha la khawm leng ci-in ah hong zawn ing. Joshua lian 3 i vekpi in ah i muh leh simkhawm ni aw, i vekpi in ah Topa kammal i tutsa in ah simkhawm ni. Tua ciangin Joshua in mite kiangah, nomau mahmah kisiangsak tawm un, bang hang hiam cih leh zing ciangin note lakah Topa in na lamdangte hong bawl ding hi, a ci hi. Khat, nih, thum. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngaingai ding hi. Tua hileh na ma vang dinga na nasep tangtung ding hi. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi. Khut bengin Topa kammal muak dih ni ei maw guai. Tuni in ah gamlak kum ahih manin ah nung in ah Joshua lian 7na Ai khua lakna tampite bulphuh in ah tua tawh kihanthawn hi hang. Tuni in ah Jordan gun a galkahna uh le ei mahmah i kisiansuah ding le i thubulphuh ahi. Tuni in ah tua Topa kammal Joshua 1na 8, 9 ah tua hileh na ma vang ding a cihna sungah mavan nadingin ah i lungngaihngaih ding thu hong pulaknate lungngai khawm ding hi hang. Khaita a lim a om theih leh a lim hong suaksak pak sin aw le. Kei hih teh nih en pak ni in ah Joshua in ah Moses sita ahih manin ah Joshua in ah gamlak ding hong kipat tak ciangin, hiah Shittim ah mun hong la uh a, tua Shittim panin ah Jericho khua hong la in, tua Jericho khua panin Ai la in ah a gam a lakna uh hi a, tua Jericho panin ah a tungah en lehang Gilgal i cih pen, Gilgal ah tha i la ding ci-in ah nungin kong sakpih pen, Gilgal ah amaute in giahphual sat in ah, tua Gilgal panin ah tha la-in, tua Gilgal panin ah Topa thu za-in, tua Gilgal ah Joshua mahmah omin a galdo ding a nuai-ah a nasem tengin ah hih Israel gam a ban a banin ah hong la uh hi. Tu laitakin ahih leh hih Jordan i hih lam, ei kiangah nisuahna lama a om teng pen, tu laitakin ah Jordan gam mah hi pah in ah, nisuahna hih ei nitumna lama a om lam hih Mediterranean Sea lama teng pen Israel gam hi in ah, amaute San Tuipi a kan khit uh ciangin hih Shittim hong tun uh ciang tua Shittim panin ah Jordan gun a kan nading uh thu tua tuni in ah tha la nuam hi hang. Tua lai-ah Joshua in ah a mite kiangah, nomau mahmah kisiangsak tawm un. Zing ciangin Topa in na lamdang hong piangsak ding, hong bawl ding hi. Joshua in a gen laitakin ah hih na lamdang piang nai lo hi. Joshua in a gen laitak hih na lamdang piang nai lo hi in ah, ahi zongin a kammal uh tawh Topa in i gam hong pia khin hi ci khut bengin ah Topa pahtawi ding hi hang. Kammal nakpi takin ah a thupitna tuni in ah pulak nuam hi ing. I kammal nak takpi in ah thupi hi. Tua ahih manin Shittim pan Jericho ah hong paito uh in ah, tua hong paito nang uh ah hih Jordan gun pen amaute in kihta mahmah uh hi. Nungin hong gen khin ing. Jordan gun pen lian lua lo hi. A iang a kuam hih ei river park, river hih Red River, hih lui mah bangin ah a kuam golpi hi in ah, a kuam taktak lian a neuna panin ah hih le hih TV tan khawng bek pha in ah a kuam pen om in, ahi zongin tua tu hun tak ciangin ah khang in ah a kuampi in tui luang uh, amau kan hun pen tua a khanpi hun sung dingin ah kilamen hi. Tu laitak ko pai nung kum February kha in ah ka pai laitak bang uh ahih leh a tui pen tawm mahmah ahih manin ah tua banga lau ding hi vet lo hi. Ahi zong a khan laitakin ah zangkuam mah ahih manin hih Golan Heights i cihna, tu laitaka Israel-te i ngalkapte i galbukna, galphualpi ah a nei uh mualtung le Lebanon tawh a kinai Syria tawh gamgi panin ah vukmualte om in, tuate khempeuh panin ah a luangsuk tui khempeuh pen hih Jordan gun sungah hong luangsuk in ah, hih Jordan gun tua pen a tam mahmah laitakin ah a kuampi in ah a kidim Jordan gun hi. Tua sungah i Lai Siangtho sungah hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi a cihna sungah thukham i cihcih, the Ark of Covenant i cih, thukham singkuang ci-a i gengen sungah bangteng a kikoihpih hiam cih leh, manna bung le manna tawm le hih lai-ah Aaron ciangkhut hi in ah, tuate Moses in Sinai mual panin ah a lak thukham 10 tua hih thukham singkuang sungah a kikoih ahi hi. Tua thukham singkuang pen Pasian in ompih mahmah in ah, Pasian in hih sungah a om hi loin, ahi zongin amau upna ah hih pen Pasian tawh omkhopna mun ci-in ngaihsun uh ahih manin ah, hih thukham singkuang a om omna ah gualzawhna om hi. Halleluiah. Thukham singkuang Obed Edom i cihte nangawn simmawhna tawh thukham singkuang a puksak dektak uh cianga, a pua ding bang om nawn lo zah dong om kawmkal uh a simmawhna tawh tua Obed Edomte inn ah Israel-te in a koihkhak nangawn pen tua inn in thupha ngah hi. Bang hangin thupha ngah hiam cih leh Pasian ompihna hih thukham singkuang sungah tungah om hi. Tua ahih manin kuate in hih thukham singkuang pua thei hiam i cih ciangin ah, hih Aaron-te, a sanggamte, Eleazar-te ahi zongin ah, amau siampi guizui a hong luang suksuk Levi minamte in ah pua thei uh a, naih thei uh a, tua a naih lote in ah a khoihkhak uh, a hihkhak uh, a sepkhak uh ciangin sihna ahi zongin, samsiatna ahi zongin tung hi. Galkap bupa khat bangin ah a puk ding lau a, a lawnkhak, a nan nangawn si lian hi ci mawk hi. Tua ahih manin Pasian ompihna lian mahmah, Pasian ompihna thupi mahmah ahih manin ah, hih thukham laibu pen thukham 10, Aaron ciangkhut, tuate manna kuang hi danin ah a sungah kikoih hi. I muhna ah lai hi e, a kikoih lel hi e, cih tawh kibang hi. Ahi zongin hih a nehkha, sepkhuan a nei lo, siampi nasepkhuan a nei lo mi khempeuh in pua thei hi lo. Pua thei lo ahih manin vang nei mahmah in tua hun lai-in ah hih thukham singkuang i omna munah gualzo ahih manin ah amaute Jordan gun kan dingin ah hong kithawi uh hi. Tua lai-ah Joshua in a kammal pen, nangmau mahmah, nomau mahmah kisiangsak tawm un, bang hang hiam cih leh zing ciangin note lakah Topa in na lamdangte hong bawl ding hi, ci-in ah pulak hi. Tung nai lo. A pulak bek hi. Pasian in ciam khin, promised land, Kanaan gam nuam ci-in ah Pasian in ciam khin mah. Ahi hang amau a tung dingah a kithawi, a gal et hi ta, a galah Shittim ah hong om ta uh. Ahi zong tu-in Jordan hong kantan ding uh ciangin amaute lungkham in ah Joshua in tho baih in, a mite siansuah in, a mite tha pia in, nomau mahmah kisiangsak tawm un, zing ciang na lamdang hong piang ding hi. Tua man tunin ute naute, Pasian na lamdang i muh nadingin ah khat veivei ei lampang pan siansuahna kisam hi. Nguai i mai, mite lakah i pai ciang, mite lakah i hawh ding, ahih kei leh tuni mahmah ci pak ni, tu zingsang mahmah in maiphiat lo teng khut lam ci bel ci kei ning. Ahi hang i maiphiat in ah tua i siansuah zah dang zah khat in, tunin ah Pasian thupha i ngah nadingin ah tunin i kisiansuah ding hon khat om ding a, tuate pawlkhat tawh kihanthawn nuam hi hang. Israel-te in ah hih lai kisiansuah ding hong cih ciangin ah, nungin kong gensa, kum thak ni-a kong gen thu in ah, Akhan i mawhna sungah Akhan le a innkuan siansuahna ngah uh hi. Tua ahih manin Kanaan gam nuam lut ding, Topa maipha mu ta ding, gam nuam lut ta ding ci-in ah Pasian upna tawh amaute in lametna lianpi a neih uh hangin, Amaute siang kei leh guallel ding cih ahih manin tuni-in ah i Khristian nuntakna ah zong i sian loh mana i guallel hun tampi veipi tak om hi. I pau khelh man, i gamtat khelh man, i luhek khelh man, i tat khelh man, i piak khelh man, i sep khelh man, khat peuhpeuh hangin i nuntakna sungah guallelhna lianpi hong piang thei hi. Tua ahih manin tuni-in ah Hebru a lian 12 a neu 1na sungah, tua hi a, eite in i kim i pamah hih zahin a tam teci nei i hih ciangin, eite a hong dongtangsak thei nate khempeuh le eite a hong gakcip mawhna le khelhnate khempeuh paikhia-in, i mai-ah a om tai nading lampi a mong dongin lungsim kiptakin tai ni. Hong dongtangsak thei nate paikhia ni. Tuni-in ah nungin ah Sia Tuang in ah hong hun zat laitakin i mitkha ah i mu hiam, i mu kei hiam thei lo. I mu lai hiam? Hih lai-ah Sawmno le Haubawi ahi nang kidemsak tantan. Hong dongtangsak thei nate. Tuni-in ah kei pen ka nuntakna sungah hih in hong dongtangsak hi ve aw. Hih in muanna hong ngahsak lo hi ve aw. Hih in ah ka nasepna ah hoihna hong pia lo hi ve aw ci-a i theih khempeuhte pen i khahkhiat ni ni-in a vanzang hi hang. Halleluiah. I khah kei a i let tentan leh, i khah kei a i tawi tentan leh tuate in suahtakna hong pia lo na hi mawk hi. India sang ka kah lai un ah, siate in zong sa pen kal khat a nih vei mah hong pia ve aw. Ai, a bang ko hiam, uigo sim teitei hi ve aw ngaw. Uigo sim teitei in ah sang nungah, tua pen siate khatna a Muslimte in huat cih takah a huat maw, amau a sa ne lo ahih cianga siate la deih vet loh hi ngiat ahi ve. Tua pen a uigo, tua tak cianga a gawng tan in ah, inn nungah, biakinn mun in ah hong gen pak leng tua i tuilute tungah khat in a kam ka a tua a uilu pen tua lai-a suang sese e. Tua le a gilbawl ta, diang ziahziah, tua le Kalate in hong khia ta. Kalate in hong khia. Hong khiat cianga siapipa a hawl a hong pai in ah, inn nungah hong pai khia in ah, siapipa mu in tua, siapipa hong pai a kicih lian cianga tua ka ui em uh pen, ka huang uh a pua, hih ka ngawngtan khawng a ki-um oh khe tawh, tua lai-ah a ui pen lawn khia man. Bangmah lo dan a ding ngeingai in, a kisil dan a tui tawh kap ngeingai tua mui namteng. Tua le siapipa in ah, bang hih na uh hiam ci, ko nga sagih khawng pha ei mite. Bangmah hih kei ung. Bangmah hih vet kei ung. Uigo hong kici hi, go lo na uh hiam ci, go kei ung. Ka siapipa in, hua tui muka bang ahi a? A ui pum bel paikhia manin tua ka lawmte in kheltat a tua tui muk lua a ui koih pen kipaikhia lo ahih tak cianga hong mihta in ka vek vua zum tung. Siapipa in ah, ei Kawlngam lam i cianga lah hong hawlkhia ngah pah lian sam lo ahih cianga, a taktak hileh hong hawlkhiat ding zah dong ahi ve. A ui lu mu ahih tak cianga siapipa in zum ah hong sam in ah, a bangci tam cia ka lau mahmah uh leh, aman bang hong ci hiam cih leh, mailamah no hih zahta sa duh no leh na duh mahmah hun un zum ah hong ngen den un ci. Tua pen siapipa hi mawk ahih ciang kikihta mahmah semsem ahih ciang kipai ngam nawn lo semsem maw. Ute naute, tuni-in i nuntakna sungah kisiangsak mahmah, mite mai-ah hoih kisa mahmah, pai khaukhau zawzen. La sungah i zak dan nung in ah, tungtung lasak dan in ah, hoih nuam lua kisa, lamphei takpi suktuah gamgam zawzen in i pai zongin, tuni-in ah Pasian muhna ah, tuni-in ah Pasian in a dongtangsak, tuni-in ah i ngaihsutna sungah, i lungtang sungah a om kha hiam cih tuni-in ah i kisit dingin ah hong pulak nuam ing. Ei lampang panin i nuntakna, i kalsuanna, i nasepna a dongtangsak khempeuh i hepkhial, i nawkkhiat a kul mah bangin, Pasian tawh, Pasian tate cih manin i tunglam pana hong en i Pa Pasian, na khempeuh a thei Pasian, Kha Siangtho Pasian in tunin i hihna bang hong mu hi mawk ahih manin, tunin na paihkhiat ding Topan hong theichiansak ta hen. Hong dongtangsak-nate tunin na pumpi tungah nang hong suaktasak lo, nang hong maizumsak, nang hong guallelsak, nang hong thahatsak lo, na paina ngah hong khaktan, ahih kei leh na tai nadingah hong hatsak lote tunin ah i paihkhiat ding, hong dongtangsak theinate thei a i hepkhiat ding tunin ah hong pulak nuam ing. Hih lai-ah Paulu in ah a hong gakcip mawhna le khelhnate khempeuh paikhia in, paikhia in. Tunin ah inn sungah i deih loh khempeuh kipaikhia thei, i deih teng kikem. Tua mah bangin tunin i lungtang sungah zong tunin siate in thu hong ngetsak thei, ahi hang siate in hong paihkhiatsak thei lo. Siate in na hat nadingin, na dam nadingin, ahih kei leh hihte na nutsiat zawh nading, ahih kei leh upate in tua ciang dingin thu hong ngetsak thei. Ahi hang nang nong paihkhiat sawm kei leh tua pen kansaute pau a thungetna i zawh mawngmawng lohte hi mawk ahi ve. Tua man tuni ute naute, paikhia nuam ding lungtang Topan tunin ah thakin hong guan ta hen. Tunin nang na nupa kawmkal uah bangin nang hong dongtangsak den hiam? I nupa kiauhna khawng bangmah ahi lopi e, ngaihsun kik lehang. Nupite bang hileh i kiauhna khawng ngaihsun leng, Korea ka en in tua khawng tawh i lel peuh ven i kiauhna nguai. A kipatna ngaihsun kikkik leng, Korea ka khawng pen en leng pen a ban a ban a pai tit a pai nit cia om ahih cianga, tua pen en in ah i lawmpate in a uk mel kei leh tua pen amau dongtang a sa hi ta hi ve. Tua mah bangah en tawldam nang ci-in ah zu khawng bang ne, ne ci-in khaini khawng muam ka lai. Ka gen ciangin ah tha ngah kik zaw zen ing. Nupite pen leitungah thupi ka sak mahmah pen, pasalte zu ne, khaini muam lai, fulun kang tawh meh lai, tua tawh a lum khawmkhawm zote bel a lai sai, Nobel suh bang a pia nuam hi ing. Pasalte a muam theite, i zak en a muamte in bangmah i theih loh hang a kianga omte pen zapak leu cin nguai, zu nene khat na hi ua le na nek loh laitak un ah za leu cin nak namtui loh ve. Nupite pen thupi vanglak a dang a hang suausuau in tua khawng hang lo bilbel, dik damdam bilbel ahi ve. Tunin tua pen bang hiam cih leh nang hong itna hi mawk hi. Na duh loh khat namsia sa den na hih manin, tua a namsia mahmah nangawn na zi in, ahih kei leh na pasal in hong itna tawh, a pasal na hihna tawh, a zi na hihna tawh hong kawi a, hong it a, kitot nading tampi om mah taleh hong it teitei pen, tua pen Pasian lungtang hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. I zi ciang a hoih het lo tua namsia mahmah khat, a namtui het lo khat tunin ah i lopkhoppih zawh mah bangin, tunin i Pasian in nang hong it lua mahmah ahih manin, nisimin gilo denteh, nisimin khial denteh, thungen pai ning citeh pai kei teh, thunget thupi lua citeh ngen kei teh, ahi zongin i Pasian in tua na namsiatna mun pan a kilehkik dingin tunin nang hong ngak hi. I Pasian in tua na thanemna mun tak panin a kilehkik dingin, tua a paikhia a nusia dingin tunin nang hong ngak hi. Tunin nang bangin hong dongtangsak hiam? Bang hi mawk hiam? Kam khatpeuh na zakna ahi kha hiam? Teep le muam khatpeuh ahi kha hiam? Na hehna khatpeuh ahi kha hiam? Na thangpaihna khatpeuh ahi kha hiam? Nang hong dongtangsaknate paikhia in, Pasian na lamdang bawl a mu dingin kiging ding hi hang. Halleluiah. Israel-te i a mai panin ah Joshua-te tungah a piak, Joshua lian 3 a neu 10na sungah a hawlkhiat ding mi nam sagih om in ah, tua nam sagihte lakah a khatna pen Kanaan mite hi. A nihna pen Hit mite hi. A thumna Hiv mite hi in ah, a lina Perez mite hi in ah, a ngana pen Girgas mite hi in, a gukna pen Amor mite hi in ah, a sagihna pen Jebus mite hi in, A tamzaw tua Arab gam sungah Palestinian, Arab gam sungah milim khawng a bia thei, naupang child sacrifice ci-in ah naupang biakpiakna a nei thei Jebus mite bangin ah naupang tawh biakpiakna nei in ah Thuhilhkikna a lian 20 a neu 18na, Piancil a lian 15 a neu 16 khawng i et tak ciangin naupang nangawn tawh biakpiakna nei in milim biakna nei uh a, hih leitung nate a deih phadiak, hih leitung nate ah zong a pil uh hi in ah, Kanaan gam i cihcih Israel gam pen i pai taktak ciangin ah a leitang hoih dek lo hi. San siusiau hi. Tua ei i Tulsa, hih West lam i pai ciangah leisante zah mah in ah san siusiau in a puah lohna munte uh ah na hoih zo dek lo hi. A hiang tua lai munah Israelte a lut ma-in Kanaan mite na om a, hih Amor mite, Hit mite na omin tuate in tua sehnel gam sungah leitung pilna na nei khin uh a, lokhawh siamna na nei khin uh a, lenggah bawk khat pen mi nih in zawng ci ta zen. Sia Kam Hau in ah, a nahtangte bang, a nasiat dan a gen ciangin ah, le amau i mel le sa bang a gen ciangin ah, a ha uh pen nahtang ciacia pha hi ci liang ahi ve. A mi mahmah a gol, a tha uh cing, a naksuante khawng uh zong hi lai. A hiang Pasian i mite i a luahma Kanaan gam sungah om mite in ah lokhawh siamna nasiatakin na nei uh hi. Lokhawh siam mahmah uh ahih manin amaute in ah tua pen Pasian a piak thupha ahih tak cianga Israelte in tua lokhawh siamte a luah takte Kanaan gam nuam kici hi. Halleluiah. Tua pilna teng khempeuh a luah hi zen ve aw. Topa minthanna hi ta hen. Ute naute, tuni-in hih mite a hawlkhiat uh hang hawlkhia zo siang loin hih pilna teng mah ngah. Tuni-in ah hih biakinn ka lungsim ah hong suak vat ahih man pulak kik leng. Hih biakinn i ngah nadingin ah thu vei bangzah ngen cih sangin, ute naute, i thungetna tawh i ngah dan ding hileh hih ngahna hi het lo ding hi hang. Ahi zongin ah 2015 hih khatlona hong tun huam sungin ah i biakinn a dingin lungdam ko ni ci-in ah bawng khat le vok khat mite muhna a hai gawhte hi hang. Upna tawh pulakin lungdam ko in ah, tua ni-in video bang ka et kik teh, i siapa om napi-in aman hong khin ahi hiam bang hiam thei nawn keng in ah, keimah tektekin hih lai panin thupha pia hi. Na en kik leu cin om sitset lai hi. Haivai mahmah tawh kibang napi-in hih gam i luah ding a kipat sungin khatvei le mansawp hang ei, khatvei le vekhum hang ei, khatvei le hih kima kiak teng metsak mangin i om takte, tua pilna teng pen i ngah khit ciangin Pasian in hih biakinn hong luahsak hi ve aw. Halleluiah, khut bengin Topa pahtawi ni. Pasian geelna pen tung pahpah lo i cih pen, i zun ding, i puah dan ding, i sep dan ding i theih khit dikdek tak ciang, Topa in hong muan tak ciang hong pian ahi mawk ahi ve. Ute naute, tuni-in hong dongtangsak thei nate i paikhiatna sungah, Kanaan gam sungah nawhkhiat ding Kanaan mite, Hit mite, Periz mite, Girgas mite, Amor mite, Jebus mite a nawhkhiat zah mah bangun, tuate tuni-in ah i nuntakna sungah hih tawh kibang, i lungtang sungah, i ngaihsutna sungah, i zongsatna sungah, i nisim kalsuanna sungah tuni-in eite in zong i nawhkhiat leh Pasian na lamdang tampi mu lai ding hi hang. Tua ahih manin hih Kanaan gam sung a luah ding uh ciangin ah, amaute in Topa mai-ah kisiangsak in ah, a paipih uh bang thukham singkuang. Denin i simna ah na lung ngaingai ding uh hi ci ahih manin, thukham singkuang pua-in tua in Pasian ompihna ngahsak a, tua thukham singkuang i ci-in tuni-in Pasian kammal zong hi inteh, hih mun panin i pulak kammalte zong hi kha inteh, tuate tuni-in ah lung ngaingai ding hi hang. Tua ahih manin a nihna ah i lungsimte puahpha ngiat ni. Roma a lian 12, a neu 12na ah, leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a bangin amah lungkimsakin bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Tunin Pasian kipuahphasak ding hi hang. I zawh lohte Topa aw hong huh in ci-in Pasian ap ding hi hang. Hih leitung zongsatna, ahih kei leh i gitlohna, nguai hih i leitung lungsim pen gilo mahmah hi mawk ahi ve. Khat veivei bangzah ta gilo hiam cih leh na paina khawng uah mu leu cin bangmah hong ci het lo i mai-ate khawng i huat mahmah om thei mawk lai zang ahi ve. A paidan nangawna mudah hih bang mi khawng kici i lungsim sia mahmah. Tua ahih man tunin i lungsim a sia mahmah pen Pasian in hong puahpha ta hen. Pasian in a puah a, Pasian mite omna munah Kanaan gam nuam pen gam hoih hi het lo napi-in Israel mite in a om takteh tuni ciangah amau scientist-te in ah nungin nungkum a ka pai uh ciangin hong genna ah Israel-te i a muhkhiat nam 150 val pen tu-in ah leitung bup ah kibawl ta hi ci mawk hi. Thupha a piakteh a leitang in zong thupha ngah, a mite in zong thupha ngah ahih manin leitung bup i theihpih le leitung bup i zatpih pilna ngah uh hi. Topa minthanna hi ta hen. Thupha la hi hang. Tua i thupha lakte pen tunin Topa in hong lungkimpih nak leh ei zong a hun a ni a cin ciang a mu dingte hi hang. A nunung pen Israel tua scientist-te khat, engineering khat in ah, scientist khat, numei khat, engineering khat in ah bang hong gen hiam cih leh bawngsa ka bawl thei khin ta uh a, a limna zong kibangin, a thahatna zong kibangin, ahi zongin hawmkhia nai lo hi ung. Leitung hun, tu hun zawh kum 30, kum 40 ciangin ah hih leitungah mite hong dim semsem, mite hong tam semsem ding ahih tak ciangin bawng pen kha 6 ngak kul ahih manin ah bawngsate in a sate in ah hong cin nawn lo ding ahih manin tua hun ciangin hih ka muhkhiat uh bawngsa tuh pen khawng mahmah ding hi hong ci mawk hi. Ak ahih leh kha 3 bek ahih tak ciangin ak pen in ah daih ding hi ci. Vokte in ah zong daih ding hi ci. Ahi hang bawng le sialsa hih beef pen, hih pen tu zawh kum 40, kum 50 tak ciangin kizuakkhia pan ding hi, amau mu khin ta. Tua pilna a nei i Pa Pasian hi. Halleluiah. I Pa Pasian in pia hi mawk ahi ve. Tunin i pawlpi sungah Topa'n i luah ding pen pilna thupha hong hisak ta hen. I luah ding pen siamna thupha hong hisak ta hen. Tunin gamlak kum, gamluah kumah tuni in ah tua thupha na lamdang tampite i muh theih nadingin i lungsim mahmah kipuahpha in. Topa'n bangteng deih lo, Lai Siangtho sim den hang, tel den, za den hi hang. Siate in hih lai pan hong gen den, Sunday school ah hong gen den, sermon na ngaihna uah hong kigen den hi. I kipuahphat a, ama deihna i phawk leh tua na lamdangte hong piang takpi ding hi. Tua na lamdangte hong pian ni ciangin eite adingin na hoih na manpha hong suak ding hi. A thumna ah, kisiansuah in kam hoih lo i paukhakna panin ah kam hoih pau ding hi hang. Khat veivei ciangin ah ei Zomite diak ci ni, ei Zomite diak pen kam hoih lo pau pen ki-uk phadiak hi. Kam hoih lo, uplahna kam tampi tak kipau kha thei den hi. A um, um napi hangin a yang tua pen i ngeina khat in om hi ci-in ah kei muhna hi. Paunak a lian 12 a neu 14na ah, mite in kam hoih pauna hangin thaman ngah uh a, a sepna bangun zong tua thaman ngah uh hi. Kam hoih i pauna hangin Topa'n thaman hong ngahsak ngiat ta hen. Kam hoih lo i pau a ahih leh, kam gina lo i pau a ahih leh, tunin tua zong a thaman ngah veve ding cihna hi mawk hi. Tua man i kam pen tunin ah thupi mahmah hi i kam pen. Hih i kam sung pen neu in ngaihbang ciuciau zawzen in, a yang mite sihna a piangsak thei nangawn kam khauh pau thei hi. Ahi zongin a langkhat lamah mite nuntakna a piangsak kammal zong hih panin a piang ahi. Kamsangte in a paukhiat uh pen Pasian in a paukhiatna tawh leitung bawl in, ahi hang mi bel lei panin ah bawl se hi. Tua manin kam sungah vangliatna om hi. I kammal i paukhiat pen kilakhia thei nawn lo. Huih sungah a lengleng hi mawk ahih manin, thugen siamte in a gen ciangin huih sungah lengleng ahih manin ah a tuk nading a theih nawn lote ei tungah hong tuk kik hi ci maw. Tua man tuni i kampau ei tungah hong tung kik ding hi leh, tunin na lungtang sungah na ngaihsun lecin na thuak zo ding hiam? Ahih kei leh thupha tampi na ngah ding hiam cih tunin ah nu le pate hong challenge, hong sengkhaw nuam ing. Khat veivei ciangin i tate khawng pen i buai ciangin ah, no sangkah leltak hang, na sabuai uh awng nawn kei hi den mite, inn lam bangah i nu le i pate a sangkah ding, laipil ding deih napi in a buai uh teh na sabuai ding zong awng nawn kei, nang sangkah kah hang ci maw. Lam en lopi a hong kah saksak a khua i suah a, hih America khawng i tun pen a lamdang mahmah hi. Pasian nasepna lamdang taktak hi ei. Nguai inn lamah pulpit tung panin ah a gen ding zong kilawm kei ahi zongin ah, i nu i pate i thuman loh cianga hong hih dan pen khat veivei ciang a tuibuk phui ci-in ah a tuibuk hong phih thei maw, a tuak ngeite khut lam bel ci kei, nute in tuak mahmah ding hi. Tua tak ciangin kam i man loh teh a za khawng uh tawh hong het ek thei lai ve. Tua tak ciang sisuk in, pul si in, ai ngam in cih khawng kipau ngiapngiap. Ahi zongin Pasian i biak manin Topa in hong nungtasak veve hi ei. Halleluiah. Pasian vangliatna in tuate nuaicip zo ahih man ahi hi. Tua man i kammal thupi mahmah a, tunin na ta pen kong pulak thei zel, sang pan hong ciah ciang na dawn man kei leh zong, a van na sang man liang kei zongin ah, na lungsimah ulian khat hong ciah dingin mu ding hi teh. Halleluiah. En pen thu ngen ngenin ulian dinga mu thei lo. I tate lamet nading hi leh bel buaihuai lua, lamet nading om vet kei cin, tua lamet lo hi leh thu zong nget vet lo ding hi ziau. A taktak a. Tua man na ta tung panin itna lamen ding cina, na ta tung panin zaletna ulian zate mu ding cina, na tapa pen company a tu dingin na mitkhan na muh theih tak ciang tua thupha nang tungah hong luang pan ding hi. Tua thuphate i ngah theih nadingin i kam kidawm mahmah ding hi hang. I kam kidawm mahmah ding hi hang. Tua man kammal tungah thu tampi om in ah, Abraham in a tate thupha pia hi. Isaac in a tate thupha pia hi. Tua thupha mi suak a, leitung adingin thupha nak suak hi. Tua man tunin i kammal pen tunin ah naktakpi in ah thupi a, lametna a piangsak lo, hatna a piangsak lo kammal khempeuh nusia in, i muhna mahmah zong i lungtang sung pan, i ngaihsutna sung pan hong paikhia, i muhna tungtawn pan hong paikhia, i kammal in a paukhia den ahih manin, tua kammalte i kepzaw ahih leh zing cianga na lamdang Topa in hong musak tektek ding hi. Tua manin pawlpi mite kiangah tukum a ding thusawm, kum 10 a ding thusawm ci-in ah hong pulakpih den ing. Tuate pen na muh theih a, na up theih leh i bangkua sungah hong tung ding hi ve aw. Khut bengin Topa pahtawi ni. Um ding hi hang, mu thei ding hi hang, la ding hi hang, luah ding hi hang. Topa in hong ciam khin zo hi. Thahat inla, hangin lau kei inla, lungkia kei in ci-in Topa in hong ciam khin zo a, tunin eite in i lak ding bek ahi hi. Tua manin i lungtang tunin ah kisiansuah ding hi hang. A masa le a tawp nadingin ah kong gawm nop in ah, i lungtang, i lungsim kisiansuah ding hi hang. Na heh mahmahna, na dah mahmahna pen kuaman hong siansuahsak thei lo hi. Nang siangsak thei hi teh, nang lakkhiat tektek kul hi. Tunin hih lai munah, hih i pulpit hih a takah a om pen, hih a san a om pen, Kha Siangtho ahih kei leh tua thuphate hong tung dingin tuat lecin, hih lai-ah vanleng dan bangin tuat hi leng, hih lai-ah hih keyboard-te, hih lai-ah sawngte, hih lai-ah i guitar-te om lialua leh hong tu thei lo ding hi. Bang hang? Safety lo hi. Ahi hang tunin tuate lakhia in a awng hiuheu a leh thupha in hong luah ding a, a awng hiuheu a leh na lamdang bawl nadingin hong kizang pan ding ahi hi. Tua man na lungtang, na ngaihsutna sungah hehna om kha hiam? Thangpaihna om kha hiam? Huatna om kha hiam? Enna om kha hiam? Hazatna om kha hiam? Simmawhna om kha hiam? Mite neumuhna om kha hiam? Mite pampaihna om kha hiam? Mite deidanna om kha hiam? mite lang neih nopna a om kha hiam? Tuate khempeuh a siana ahih leh tunin Kha Siangtho in na lamdang nang tungtawn sem thei ding hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Video clip khat en ding hang a, tua tawh i vekpi in ah thunget kiap khawm leng lunggulh ing. Tuni-in ah i nuntakna sua khat veivei ciangin i muhna in mite hong simmawhsak thei. Ahi zongin i upna in le Pasian mai le mite mai-ah i cihtakna in mite lungtang lawngin kikhelsak zo ahih manin, hih video tungtawnin tuni-in ah enin ei le ei i nuntakna sungah kipuahphatna hi dingin ah ka lamet video clip khat i vekpi in ah enkhawm ding hi hang. Can't you see? Why are you shouting then? I'm not shouting. Can't you see and then throw? If you are that much trouble from garbage, then why you are standing in front of garbage? If I'm standing near garbage, it doesn't mean you will throw garbage on me. I threw garbage in dustbin. Now if you are standing here, so it is not my mistake, understood? It's your mistake, understood? Hey, you no need to shout at me, understood? Do your work quietly. Just came. Come on. Nin luang numei khat pen simmawhna tawh kiangah nin a denna hi maw? Ahi zongin a paihna munah simmawhna tawh nin sungah pai lo in leilakah a paih leh hih nasemnu a simmawhna tawh paih pen a nai na pai kha. Whose watch is this? This is really costly. A nai muh pen hih nin tawmnu in ah a zuak dingin ah hih sai-ah hong pai hi. Brother, I want to sell this watch. Is it yours? Yes, yes, brother, it's my watch. Okay, I'll take it. How much money I will get for this? I can give you 25,000 for this. 25,000 man ding ci maw? 25,000? Okay, brother, you give me the money. Ahi zongin a nu thuhilhna a lungngaih kik le a nu thuhilhna hong phawk kik hi. Daughter, you know that you don't have father. Now I am also so ill that I can't do much for you. So why are you worried? I'm here na. I will manage everything. A nu dam loh lai-ah a kamvai khakna hi. But remember one thing, daughter. In life na, never work with dishonesty. No matter if we get food for one time, daughter, but always eat food from honesty and hard work. Thuman lo peuhmah in gamta ngei ken. Today I promise you that in life I won't do wrong thing in my life. I will always work with honesty. Brother, you return my watch. Why? What happened? Nothing, brother. I don't want to sell it, so you return it. Okay. Take it. A nai hong la kik leuleu hi. Hi. Dena simmawhnu a lawmpa tawh kimu ding kizem sitset. I've been waiting you for so long. Look at this time. It is not that much time. A nai a man lam. Where is my watch? You wore it? I was wearing it. Then where did it go? I don't know. I remember. I will just come. I simmawh khak. Where are you going? Just I'm coming. I kiphatsak khak le i thanem nading piang thei mahmah ahih lam hih video tungtawnin ah mu thei hi hang. A nai hong zong kik hi. Ahi zongin hih nin khawmnu in na mu kik leuleu hi. What happened, madam? What do you want? Stay away from me. And now you're stinking so bad. Are you looking for something? I told you na, stay away from me. Don't you understand? Where it is my watch? Ka kiang pan pai khen ci teitei. You're looking for this, no? Hih nai zong na hi. My watch? Where you found it? When you threw garbage on me, that time it also fell. You keep it with you. Kem in. Thank you so much. You don't know. This watch is very precious for me. My boyfriend gave me this watch on my birthday. This is very special for me. You tell me, what can I do for you in return? Ka lungdam lua, nang tungah bang pia kik ding ka hiam? 1 minute. A sum puak lam phawk kik hi. You keep this money. A sum pia. No, madam, I don't need them. This is your watch, so I gave it to you. Nangma na hi, nangma tung kong piak kik hi. But yes, I want to say you one thing. No matter we do small jobs, we pick this garbage. Nasep a neu mahmah. But we also have respect, na? So from now, na, you respect people like us. Talk to them nicely. I don't know why people behave so bad with us. We think that we are garbage collectors, but no. We are cleaning garbage here. Actually, you are garbage collectors. You throw garbage here and there, and we are the people who clean that. Yes, I understood what you wanted to make me understand. Forgive me. Instead of you, someone else would be there, na? Then I won't get this watch back. So, by giving this watch to me, showed your honesty, and by not taking your money, you showed your humanity. You're a very good person. And from today, in future, I won't behave like this with anyone else. I'm so sorry. And for this, thank you so much. It's okay, ma'am. I vekpi in ah dingto ding hi hang. Tuni in ah i muk tawh, i kam tawh, i theih tawh, i theih loh tawh, i theih loh kalin mawhna in hong susia in ah mi khat peuhpeuh mawhsakin simmawh kha thei hi hang. Mi khat peuhpeuh zawngsakin, mi khat peuhpeuh enneu in, mi khat peuhpeuh simmawh bawlin, zahtak bawl loin tunin i siate, i sangsiate, i makaite ahi zong khat veivei pau kha thei ding hi hang. Ahi zong tua video i et tak ciangin tuni-in i kisiansuah dingah tunin lungsim maan a nei mi in mi lungsim ngah kikin, lungsim maan, thumaan mi in mi lungtang a lak zawh mah bangin tunin ei pawlpi mite, ZBCM Tulsa pawlpi mite tunin ah i gamtatna in mite lungsim a la zo ngiat dingin ah thu ngen ding hi hang. Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Khat veivei ciangin ei thumaan kisa hi hang. Hih a na mangsak nun ama paih mah, ama sepkhelh mah hi. Ahi hang a cimawh a pau thei lo nu mawhsak den hi. Tunin nang hong dawng kik kei ta ciang na mawhsaksak mi om kha hiam? Topa mai-ah kisikin i thumaan nak le zing ciang Topa na lamdang hong piangsak ding hi. I cihtak nak le Topa in zing ciang na lamdang hong musak dinga a gah hong atsak ding hi. Phatna la sa ding hanga, tunin i pulak kammal Joshua in thukham laibu a lung ngaihngaih mah bangin le i video sungah i muh numeinu in a nu thuhilhna phawk kikin cikmah in zuau gen ngei ken. Khatvei na hamphat nadingin ah, khatvei na lawhcin nadingin ah mite khem ngei ken. Tua in na gamtatna, na nuntakna a sia lamah hong makaih ding hi a ci-in aw, a nu hopihna aw in amah khel kikin, aman mite adingin a naite zuak nawn lo a om takte, a kiphasak nu, a kiphasak pa, a kiliansak nu, a kiliansak pa kikhelin mite mai-ah kiciamna pia hi. Tunin Topa mai-ah thu ngen ding hi hang. I thanemna Topa khut sungah ap ding hi hang. I zawngkhalna Topa khut sungah ap ding hi hang. I Topa thuman hi. Nang le kei hoih zo kei hang. Nang le kei thahat zo kei hang. Nang le kei thuman zo peuhmah kei hang. Ahi zongin hong thahatsak thei, hong gualzosak thei, hong daupaisak thei, hong lawhcingsak thei i Pa Pasian mai-ah hih la i sak sungin tunin kei ka kipuahphat ding om ei Topa ci-in ah kiniamkhiat takin Topa mai zuanin thu ngenin ki-ap khawm dingin hong zawn ing. Phatna la sa khawm ding hi hang. Na upna munah ka hih bang kong zuan hi. Ka vekpi-in sit nei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei. Ngeina khat ciang tawh sung hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu nuam sing, nang hong mu nuam sing, hong tel zawsem nuam sing. Na ang sung naitakin hong phamawh. Leitung nate sang kong thei zaw hi Topa. Midangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi a vekpi na mai-ah kong hi. Kinei om lo ka hih bangbangin kong bia hi. Ka lunggulhnate suakkhia in, lungsim tawh nong ai Pa tungah a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Na omna munah, na omna munah ka hih bang kong zuan hi. Ka vekpi-in sit nei loin kong kisum hi. Kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei. Ngeina khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu nuam sing, nang hong mu nuam sing. Tuni Topa kammal te lungngai ngai ding hi hang. Tuni tua Topa kammal in nang hong kem ding a, Joshua tungah a kipia kammal in tuni nang a ding ahi. Leitung nate kisiansak suah ding hi hang. Topa mai-ah kisiansuah ding hi hang. I ngaihsutnate siansuah ding hi hang, i muhnate siansuah ding hi hang. Tuni nang hangin mi khat kikhel ngiat ta. Tuni nang hangin mi khat in nuntakna kikhel zawh. Tuni nang Topa hong ompih theih nangin, tuni na gamtatna, na kampauhna, na ngaihsutnate tuni-in ah i khel, i nusiat ding tampi om kha ding hi Topa. Ei kha tawh i nusiat zawh loh khempeuh Topa nusiatsak hangin Topa khut sungah kiam dingin tuni-in ah hong zawn ing. Na lungsim sungah tuni-in Topa in hong huh hen. Aw ka nusiat zawh loh, aw ka kigelh zawh loh, kei tha tawh zo nawn mahmah kei. Topa hong huh in cin. Mite mai nangawn a na pulak ngam loh om leh Topa min tawh a mai-ah a pai kei. Siate mai-ah a pai nai kei a, i Pasian in na lungsim tawh a deih Topa manin tua Topa na genna hong pia. Tuni-in na lungkhamna, na dahna, aw na paukhelhna, na gamtat khelhna, na ngaihsut khelhna om kha hiam? Ute naute, tuni-in ah Topa mai-ah tuni-in ah sungkhia ding hiam? A mai-ah nong pai nop kei a leh tuni-in ah khukdin inla Topa mai-ah tuni-in ah na pulak in. Tuni-in na kammal khat hangin i gam kisusia thei hi, i pawlpi kisusia thei hi. Tuni-in siate khelhna bek hi lo, nangma khelhna nangawnin i pawlpi sungah dahna haksatnate hong tung thei hi. Israel mite in a nuntakna uh ah, a makaihna uh ah Kanaan gam dong a luah uh hangin Akhan khelhna khat tawh guallelhin mi tampi in si lo hi. Tuni-in nang hangin i Topa in gualzawhna hong pia nuam hi. I Topa in nang hun hong pia lai hi. I Topa in nang hun hong pia lai a, tuni-in i Pasian mai-ah lungsim takpi tawh tuni-in ka khelhna om mah hi Topa. Hoih zo keng ei, siangtho zo keng ei, i siansuah nuam ing ei na cih leh Topa mai-ah na khukdin suk inla Topa mai-ah thu na ngen in. Na ki-ap in tuni-in ah mun khempeuh ah om i Pasian, i Pasian in tuni-in na lungsim hong mu hi, na ngaihsutna hong mu hi. Na kampauna hong puahpha nuam hi. Na ngaihsutna hong puahpha nuam hi. Nang hong nawngkaisak i Topa in tel hi. Na paina ah nang hong bahsak i Topa in tel hi. Bang hang Topa in nang hong bawlpa hi ven. I Topa in nang hong neipa hi ven. Hong neipa tuni-in na natna tel lua hi. I hong neipa in na lungsim tel lua hi. Hong neipa in na ngaihsutna tel lua hi. Hong neipa in na thanemna tel lua hi. Tua na thanemna hong guk kik dingin i Topa a ready in om hi. I vekpi in Topa mai-ah thu ngen ni. I vekpi in Topa mai-ah thu ngen ni, ki-ap ni. Ding ciangin na lamdang i muh nadingin tunin kei Topa in hong siangsak ta hen. Nang zong i Topa in hong siangsak ta hen. I kisiansuah hun hi. Hong dongtang sek theihna te i nutsiat hun hi. I lungsim i puahphat hun hi. I kampau i puahphat hun hi. I ngaihsutna i puahphat hun hi. Oi, leitung ci le sa deihna te nusia Topa mai-ah i tonkhop hun hi. I Topa na sem nuam ahih manin, mai-ah i Topa nang tungah na lamdang bawl nuam ahih manin, tunin na nusiatna bang om hiam? Tunin nang le nang na kidong. Tunin Topa mai-ah tunin ah thuman pen hi lo kha ding hiam? Ahi zongin tuni Topa mai-ah zong mite tungah i Pa Pasian kong kipholak a, Topa kammal Joshua tungah hih thukham laibu na lungngaingai ding hi a cih mah bangin Pasian kammal tawh i kidim a, Pasian kammal i phawk kik a, Pasian kammal tawh i nuntak leh tuni-in i masuan ah na lamdangte hong ngak pan ding hi. Kanaan gam nuam nuam takin luah thei ding hi hang. Kanaan gam nuam suakta takin kansan thei ding hi hang. I galte tungah zawhna i ngah nangin tuni-in Topa puahphatna kisam hi hang. I galte i zawh nangin Topa i lungsim sungah hoih lohna khempeuh hong lakkhiatsak a, Topa itna tawh hong maisak zawhna ahi zongin, dikna ahi zongin, lungduaina ahi zongin Topa in hong pia ding. Ngaihsutna sung Topa in hong siansuah ta. Aw Topa Pasian in i lungsim teng siansuah nangin Topa Pasian hong huh thei pa, hong pia thei pa, hong luahsak thei pa, hong lasak thei pa, hong ngahsak thei pa Pasian kiangah i nuntakna a tung ding dingin tuni-in ah i lungsimte Topa khut sungah ap ngiat leng. Leitung ci le sa tawh i zawh loh khempeuh Topa in tuni-in ah hong zawhpih ngiat ta. Oh, ka muhna uh tawh a hoih lo mu in, ngaihsutna sungah a sia khempeuh Topa tuni-in nangman la pia ta. Topa kampauna sungah thahatna piangsak lo, oh, thanemna piangsak kammalte Topa nangman hong pausak nawn kei. Oh Topa Pasian, ka moite hong pausak inla, oh, nangma minthan nangin a kilang, nangma thupha san nangin a kilang a hoih kammalte Topa nangman hong pausak ta. Nang hong mu nuam si. Oh, Kha Siangtho Topa tuni-in nang hong mu nuam si. Hong tel zawsem nuam si. I Topa nangma Kha Siangtho na nai takin hong, Topa tuni-in nangma hoihna tawh tuam ngiat ta. A siangsa in Topa in lam hong suansak ta. A suakta sa in Topa in lam hong suansak ta. A khamuangsa in Topa in lam hong suansak ta. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Nang hong mu nuam si. Nang hong mu nuam si. Hong tel zawsem nuam si. Na ang sung nai takin hong bawl. Leitung nate sang kong theih zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim ka kha ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbangin kong bia hi. Lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawh nong ngai Pa tungah a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Topa Pasian, tuni-in ah thu hong ngen ung. Ka pumpi tung uah a hoih lo khat teitei a om ciangin, siavuante in surgery bawlin, gimin tawlin, na-in gim ka kisak uh hang, khantawn ka kidam nang uh, khantawn ka suahtak nang uh, khantawn cidam mi ka suah nang un kidawhin, Topa mai-ah ka nuntaknate uh surgery-te bawlah ka kidawh bangun Topa nangma mai-ah kidawhin, napi mah, nuamsa lopi mahin ka zongsatna uh, ka hoih lohnate uh a ki-atkhiasak thei dingin Topa nangmah in mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta in. Mihing ka hihna uh tawh khat veivei ciangin Topa mi lakah pulak dingin zong ka khelhnate uh ka pulak ngam loh uh tampi tak om hi. Ka natna nangawn uh ka pulak ngam loh uh tampi tak om hi. Siavuan siam penpa tuni-in mite lakah ka pulak ngam loh uh, mite lakah ka genkhiat ngam loh uh, ka thanemna uh, ka natna uh, ka sungtawngte uh Topa tuni-in operation hong bawl inla hong atkhiatsak ngiat ta in. Joshua tungah zing ciangah na lamdang a pian nadingin nomau mahmah kisiangsak tawm un cih mah bangin ka omna mun ciat uah, ka inn uah, ka nasepna uah, ka company uah Topa cihtakna tawh na semin Topa nangma na lamdangte ka muh nangun thumaanna le cihtakna le nungzui hoih a suak thu um mimal kim hong suaksak ta in. Ka khelhnate uh hong ngaidam inla, ka cinlohnate uh hong ngaidam lai ta in Topa. Tuni-in i nuntakna sungah Joshua in Topa kammal za in, Topa in kisiangsak tawm un, nomau mahmah kisiansuah un. Zing ciangin Jordan gun na kan uh ciangin na lamdang hong piang ding hi ci-a a kamciam Topa in tuni-in ZBCM Tulsa pawlpi sungah a lamdang takin Topa ka nuntaknate uh kipuahpha in Kanaan gam nuam a luah thei dingin thu um mimal kim, nuamtak a pai thei dingin mimal kim a thakin thupha hong pia ta in. I Pa Pasian in note thupha hong pia in a maipha hong ngahsak ta hen. I Topa Pasian in note tungah nopsakna hong pia henla, i Topa kepbitna, i Topa cinna, i Topa maipha nang le na innkuan sungah hong tung ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia in a maitang note tungah hong tangsak henla, na paisuk, na paitohna, na hawhna ciahna, na mawtaw hawlna, na sangkahna, na company nasepna ah ama maipha in nang hong tuam ngiat ta hen. I zak kammal om mah bangin kisiansuah in Topa na lamdangte i muh theih nangin a nungta thuzui mite suah nangin i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih gupkhiat tatkhiatna thupha le Kha Siangtho mapihna, lamlahna, tonpihna, ompihna in tu le a tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Topa in mimal kim a thei thupha hong pia ta hen aw.